Pertanyaannya berbunyi, semasa saya kecil, Pak Ustaz, sering mendengar bahawa perkara-perkara yang mengubah rupa asal kita, seperti susuk, pembedahan plastik adalah haram. Tapi sekarang terang-terang dalam media sosial, orang-orang Islam mengubah hidung jadi mancung, mengubah dagu, pipi, dan sebagainya. Sebenarnya adakah sunnah? Adakah sunnah atau hadis yang menyebut tentang larangan itu? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Dalam Al-Quran dan hadis sangat banyak sebenarnya yang menyebut tentang larangan itu. Sama ada directly atau indirectly. Sama ada secara langsung, mantuk, tersurat, atau mafhum, secara tersirat larangan itu. Ingat ya, memahami Quran dan hadis ada dua cara. Pertama mantuk, yang tersurat. Kalau larangan, itulah larangan. Atau tersirat. Tersirat maknanya secara mafhum. Pertama Ustaz ingin sebut, Allah berfirman dalam surat At-Tin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sesungguhnya kami jadikan manusia dalam bentuk yang paling cantik, paling elok, paling sempurna. Mengapa kita robah lagi kalau sudah sempurna? Cuma supaya adil. Adil maknanya pada tempatnya. Meletakkan sesuatu pada tempatnya. Itu maknanya supaya adil. Supaya meletakkan sesuatu, jawaban itu pada tempatnya. Ustaz ingin sebut pandangan para ulama, pandangan para fuqaha, ahli fiqh. Membuat perubahan pada diri ini ada yang haram dan ada yang boleh. Macam mana pula Ustaz? Itu namanya adil. Suruhan Allah sebagai contoh. Betul tak? Ada yang wajib, ada yang sunnah. Jangan katakan semuanya wajib. Larangan Allah. Betul tak? Ada yang haram, ada yang makruh. Itu maknanya meletakkan sesuatu pada tempatnya. Syirik memang dilarang oleh Allah. Tapi syirik itu sendiri terbagi dua. Ada syirik besar, ada syirik kecil. Kufur juga terbagi dua. Ada kufur besar, ada kufur kecil. Ada kufur yang boleh mengakibatkan murtad keluar Islam. Itu kufur besar. Tak percaya Allah, tak percaya adanya hari kiamat, tak percaya Nabi Muhammad itu Rasul terakhir, tak percaya Quran itu kalamullah, itu syirik besar, kufur besar, kafir. Ada kufur kecil, antara lain kufur nikmat, tak gunakan nikmat pada jalan yang Allah suka. Dapat gaji, dapat nikmat, lalu berjudi, berzina, itu namanya kufur nikmat. Nikmat digunakan tidak pada jalan Allah. Orang tersebut tidak kafir.
Itu sebabnya dia dipanggil sebagai kufur kecil. Okey, berbalik kepada jawapan yang adil terhadap merubah paras manusia. Ada yang haram. Apa contohnya Pak Ustaz? Contohnya, menukar jantina. Lahir dalam keadaan lelaki. Dirubah jantinanya menjadi perempuan. Semua kita tahu, ada manusia di Malaysia ini, setelah ditegur berkali-kali oleh jabatan agama, akhirnya berhijrah ke negara lain. Semua kita tahu. Haram hukumnya. Ini kalau orang berkenaan mendengar ini, nasihat Ustaz, tobatlah segera sebelum mati. Malah sampai mengugut, saya akan keluar Islam apabila saya terus ditegur dan dituduh. Na'udzubillah. Itulah akibat daripada cetek ilmu agama. Ini nyata-nyata haram. Sama ada perempuan tak jadi laki-laki atau laki-laki tak jadi perempuan. Itu sebabnya dalam hadis Dayus yang lalu, Ustaz ada sebut satu hadis. Allah tidak pandang pada hari kiamat 3 golongan. Orang yang durhaka pada mak bapak, yang kedua wanita yang ingin menjadi laki-laki, dan yang ketiga Dayus. Contoh yang kedua juga haram adalah pembedahan kosmetik untuk semata-mata kecantikan. Termasuk juga perubahan yang haram, yaitu menyambung rambut, termasuk juga membuat perubahan, membuat tato. Kata orang Indonesia, tato. Termasuk juga perubahan yang haram, iaitu mencukur bulu kening. Para ulama kata itu haram. Malah ia tertera di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bagi ibu-ibu yang pernah buat perkara itu, hentikan. Jangan ulang lagi. Tobat kepada Allah dengan tobat nasuha. Tak ada masalah. Adapun mengubah yang dibolehkan. Di sini Ustaz buat beberapa contoh. Pembedahan terhadap orang yang sumbing. Lahir dalam keadaan sumbing. Cacat bibirnya. Lalu pergi pada dokter, lalu dibedah sehingga hilang sumbingnya. Boleh. Yang kedua, membuang misai dan janggut bagi wanita. Sebab wanita memang tidak layak punya misai, tidak layak punya janggut. Boleh hukumnya. Sebab itu membuat pandangan orang terhadapnya tidak baik. Wanita memang semestinya tidak ada janggut dan tidak ada misai. Membuang itu tidak salah. Juga dibolehkan memperbaiki gigi yang rosak. Memperbaiki gigi yang rosak. Kalau ada gigi yang ke depan, lalu kita datang kepada dokter gigi supaya diperbaiki, nampaknya seperti biasa.
peti orang lain, boleh. Begitu juga menggunakan gigi palsu dengan berbagai-bagai cara. Kadang-kadang ditanam, kadang-kadang dimasukkan, apalagi dengan tujuan supaya bacaan Al-Qurannya sempurna, makhrajnya. Dan terakhir, pembedahan plastik untuk perobatan atau untuk menyambung nyawa. Kan ada orang-orang yang kadang-kadang rosak kidney-nya, rosak jantungnya, rosak paru-parunya. Lalu dibuang, diambil paru-paru, kidney orang lain, dimasukkan. Semuanya ini adalah boleh karena ingin menyelamatkan nyawa seseorang. Itu dia beberapa jawaban Ustaz. Pembedahan, merubah, bukan semuanya hukumnya haram, tapi ada juga pembedahan merubah, tapi dengan tujuan tertentu, dan ternyata itu dibolehkan. Soalan yang kedua, terakhir. Pak Ustaz, bagaimana hendak membezakan di antara istidraj dan kurniaan Allah? Secara umum, kedua-duanya berupa nikmat daripadanya. Hadirin dan hadirat, nikmat ini bukan satu. Para ulama membagi nikmat ini kepada 3. Tadi kita sebut 4 kan. Itu jika ditinjau dari sudut lain. Nikmat yang paling tinggi dan teratas. Nikmat iman, nikmat mengenal Allah, nikmat mengetahui apa yang Allah suka dan apa yang Allah benci, dan nikmat taufik. Itu nikmat ditinjau dari sudut itu. Mana yang paling tinggi? Tetapi apabila kita lihat nikmat itu, ditinjau dari sudut matlamat ia diturunkan, matlamat ia diberikan, maka nikmat terbagi 3. Pertama, nikmatul jaza. Nikmatul jaza maknanya nikmat pembalasan. Contoh, seseorang yang jaga ibu bapaknya dengan baik, walaupun ibu bapaknya banyak karena, walaupun ibu bapaknya paralyzed, walaupun ibu bapaknya koma bertahun-tahun, dia jaga dengan baik. Lalu Allah Subhanahu wa taala balas. Setelah dia nanti lansia, lanjut usia, warga emas, juga mengalami perkara yang sama. Stroke, paralyzed. Anak-anaknya nanti akan jaga dia dengan cukup cermat. Macam apa yang dia buat dulu ketika ibu bapaknya sakit semasa hidupnya. Ibu bapaknya reda dengan apa yang dia telah lakukan. Sebagai balasan, Allah balas setelah dia lansia, anak-anaknya juga nanti akan berkhidmat sehingga menyenangkan hatinya. Nikmat ini namanya nikmatul jaza. Jaza maknanya balasan. Itu sebabnya bila orang beri kita sesuatu, betul tak kita selalu sebut jazakallahu khairan. Semoga Allah balas kamu dengan kebaikan. Nikmatul jaza. Yang kedua,
Namanya nikmatul bala. Bala dalam bahasa kita maknanya ujian. Allah ingin menguji. Bukanlah karena dia orang yang baik sangat. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala beri dia nikmat. Tujuan Allah beri nikmat ingin lihat dia syukuri nikmat tersebut atau dia kufur nikmat. Allah ingin menguji. Allah ingin menguji apakah dengan nikmat itu dia gunakan pada jalan yang Allah suka atau sebaliknya, kufur nikmat. Allah hendak uji. Nah, yang terakhir, ini yang ditanya. Apa itu nikmat istidraj, Ustaz? Nikmat istidraj maknanya Allah beri nikmat kepada seseorang. Tetapi sayangnya nikmat tersebut telah dia gunakan pada jalan-jalan yang Allah tidak redai. Allah beri dia nikmat. Kalau dulunya belum lagi kaya, rajin beribadat, selalu salat berjamaah di masjid dan di surau. Begitu dapat nikmat, dah mula tak nampak batang hidungnya ke surau masjid berdekatan. Kalau dulu tak punya wanita simpanan, sekarang dah mula punya wanita simpanan. Kalau dulu tak pandai minum arak, berjudi, berzina, sekarang dengan nikmat yang Allah bagi, dia mula. Dalam keadaan dia bergelumang maksiat, Allah tambah lagi nikmatnya. Begitu ditambah lagi makin kaya. Wanita simpanan tak cukup satu. Mungkin tambah lagi jadi 2 dan 3. Minum arak kalau dulunya hanya sebotol, sekarang dah mula 2-3 botol. Dalam keadaan demikian, Allah tambah lagi nikmatnya. Makin bertambah nikmat, semakin banyak dosa-dosa dan maksiat dia lakukan. Nah, dalam keadaan dia bergelumang dosa tersebut, tiba-tiba Allah cabut nyawanya sebelum dia sempat tobat. Nikmat ini namanya nikmat istidraj. Itu sebabnya apabila seseorang diberi oleh Allah nikmat sebagai penguasa, jangan sampai kekuasaan yang diberi oleh Allah yang sepatutnya itu nikmat lalu kita gunakan untuk membalas dendam, untuk menzalimi orang lain. No. Kita bimbang itu menjadi nikmat istidraj. Bersikaplah sebagaimana sikap Abu Bakar As-Siddiq. Wahai sahabat-sahabatku sekalian, aku diangkat hari ini menjadi khalifah pertama setelah baginda wafat. Aku bukanlah orang yang terbaik di antara kamu. Oleh sebab itu, jika perjalananku, pemerintahanku lurus sesuai dengan kehendak Allah dan Rasul, ikuti aku, sokong aku. Ya, apabila aku menyimpang daripada ajaran Allah dan Rasul, tegur aku, beri aku kritikan yang membina. Itu orang yang takut dengan nikmat istidraj. Dan paling jelas lagi Umar ibn Khattab. Apa doa Umar ibn Khattab ketika jadi khalifah yang kedua? Allahumma inni a'udzubika min akuna mustadraja.
Ya Allah, aku mohon dilindungi daripada mendapat nikmat istidraj. Jangan dengan menjadi khalifah, aku akhirnya menjadi binasa. Nah, itu dia. Macam itu sepatutnya pemimpin yang beragama Islam.